PNTL no F-FDTL lansa operasaun konjunta Forsa Tarefa hodi garante seguransa iha eventu nasionál. Kinta-feira ne'e, iha Kuartél Unidade Espesiál Polísia iha bairru Pité, Dili, formatura konjunta husi Forsa Tarefa Konjunta F-FDTL no PNTL kona-ba operasaun seguransa konjunta hodi garante seguransa iha eventu nasionál sira, inklui tinan foun 2026. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, hateten, Forsa Tarefa Konjunta F-FDTL no PNTL la'ós de'it reprezenta estratéjia operasionál ida, maibé simboliza unidade nasionál. Forsa Tarefa Konjunta entre F-FDTL no PNTL la'ós de'it reprezenta estratéjia operasionál ida, maibé simboliza, portantu, unidade nasionál. Ita-nia misaun ba períodu estritu sira ne'ebé sei mai, 28 Novembru, loron finadu nian, Natál no loron tinan foun nian, sei ezije ita ida-idak sentidu aas liu kona-ba responsabilidade institusionál no kompromisu ba dame. Entretantu, Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Polísia Henrique da Costa hateten, Forsa Tarefa Konjunta F-FDTL no PNTL sei halo movimentu iha kada bairru sira, hodi hatudu ba komunidade sira katak forsa konjunta prontu hodi garante seguransa iha territóriu nasionál. Ohin ita halo, ohin ita realiza formatura jerál entre forsa rua, F-FDTL ho Polísia Nasionál Timor-Leste. Ne'ebé ita realiza iha Unidade Espesiál da Polísia, atu nune'e ita-nia membru sira bele hala'o ona servisu ba iha terrenu. Tuir loos, formatura ne'e ita hala'o ona semana hira ba kotuk, mas tanba ha'u ho Jenerál iha atividade iha rai-li'ur, entaun foin fila mai, foin bele realiza. Mas atividade balu ne'ebé maka forsa rua implementa ona, bazeia ba iha instituisaun maka sai ona iha kotuk. I depois de ida-ne'e, ita-nia forsa rua sei halo movimentu hodi hatudu ba ita-nia komunidade sira katak sira prontu para atu nune'e hodi halo servisu tantu iha preventiva no mós represiva ba situasaun sira ne'ebé mós importante maka ne'e servisu hamutuk, mensajen husi Xefe Estadu Maiór Jenerál, ita katak servisu hamutuk maka importante atu nune'e bele susesu ba iha operasaun. Hotu-hotu planu operasaun sai ona, tantu ba iha F-FDTL, mós ba PNTL, semana sira simu hotu ona, sira sei asegura tantu husi dia 1 Novembru, dia 2, ita-nia membru sira sei asegura. Entretantu, kompromisu institusionál atu servisu iha ambiente kolaborasaun absoluta, komplementaridade no respeitu malu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.